Pauchapna hun nei ka pauchap te. Lungsiatna, hepina dim sing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumtuang gehen meidil ah um dingte haw, la thu, Bible thu a pat in suau thei ngailo la hi dan ka he ua. Lei hepi ma ma zing ah ka gitlonate haw lei ngaidam a, gehen meidil pat lei hukdamna thute ka mu ziak un, la min lopi chawi in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, tu zingkal hun ah hin nangma thu thiangtho genkhawm kit ding leh ngaithakhawm ding ah hung khawm ka hinau ah hin, tu'hin nangma thu thiangtho sim ding leh gen dingin ka kisingsa ua, keima gentu leh ngaithatute haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei dingin nangma ka chial uh ahi. La thutakte bep cha ka gendawk, ngaithadawk a na chute haw hin la thutak chu ahi bang tak ah hethiam thei dingin panpi dingin nangma panpina ka piak kit bawk ahi. Chuleh He Pa, ka mimal mal ua hin ka poimaw dan uh kibang pua'n a, nangma'n lei holimpi nop dan le kibang lo mai thei ahi. A bang chu hi ziang taleh ka mimal mal ua ka poimaw dan dungzui chiat un nangma la thu in ei holimpi in ti in, la panpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka don uh ahi. Amen. Romte bung 12-na. Châng 1-na leh châng 2-na hi sim hitin aw. Romte bung 12, châng 1 leh châng 2. Pêk 237 na nuai ahi. Pêk ah chun pêk 237 na nuai ahi. Romte bung 12, châng 1 leh châng 2. Mu ta kua leh vak sim khawm hitiu, a min vak sim khawm hitiu. Rom bung 12, châng 1-na leh châng 2-na sim tiu le. Chutichun suapite, Pathian zangaina ziakin kithoina hing leh thiangtho leh Pathian pom tâk dingin la taksau chu kilan dingin ka don la hiu. Zia chu thagau lam ah la biakna dan ding him uh ahi ngal a. Zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla, Pathian doi gual a pha leh pom tâk chu a bukim chu la het theina ding un, lungthim uh siam thak ah um in, hung danglam zaw tau in. Korinth thot nina, bung 6-na, châng 1 leh châng 2 sim kit hitiu. Pêk 266-na nuai ahi. Pêk 266-na nuai ah, Korinth khua mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot panina, bung 6-na, châng 1-na leh châng 2-na. Pêk ah chun pêk 266-na nuai ahi. A ging in vak sim kit hitiu, zia hile sim hitiu le. Pathian hepina chu phatchuampi lo ah chang la hilona ding un, ama seppite hin ka hun ni la hiu. Ama chun hun kipâk um ah ka hun ngaitha zing in, hukdamna ni'n ka hun panpi hi, a ti ngal a. Ngai tiam un, tu hi hun kipâk um chu ahi'n, ngai tiam un, tu hi hukdamna ni chu ahi. Bible châng sim thâknateu chu thiam thei dingin Pa'n chan chiat un mal ei sawmpiak ta inla. Thupi ding ua ka doi chu hileh, lungthim siam thak ah hung danglam, ti hi tu zingkâl i thupi ding un doi um ka sa. Zani tâk ah khan siam thak ah um ah Lalpa Pathian kipâksak ding ti thupi mangcha in i ngaitha ua. Chapa taimangpa chanchin ah kipatte, a umna ahina a hung kihedok a, pa kiang lam a kile kit ah pa kipâkna a tun dan, eimau le kiet thak ah i umna mun mun ah kipat ah i hina dan dan ah pa kiang i zot kit ahileh ama kipâkna ahi dante haw i ngaitha. Chuleh Samson a kipat in le i ngaitha. Samson Pathian in a têl Nazarite mi a la hi, hi ziang maleh a thilbawl dingte haw a nu a pa hetsak lo ziak ah haksatna, mitchang kheldawna tiang tuak ah haksatna a tuak lai a le, Pathian kiang ah khatvei bep hile le ei panpi in hatna ei pia in a ti dot lai ah, Pathian in hatna pia ahi dan i mu. Khristian piangthak chate haw hi Pathian ei kochuamte, ei kote, ei têlchuamte i hi tau a. Nazarite thuthunglui hun lai chun ziate gual chu i hi tau a. Thilbawl ding i hi ding zosia Pa Pathian dong zing kawm ah i bawl ahi chun, lamzang hitin ama kipâk intin, Eima khawhetna, eima doidan i chia ziang ahi chun, gentheina huaisia mitchangte ni kheldawna tiang leh tuak thei i hi dan ti haw kingaitha chun Paul ah kipat in le zillaite haw i zil u. Tu zingkal hun ah hin lungthim siam thak ah hung danglam hi thupi'n mang leng ka nuam a. Kum thak lim ahi. Christmas decorationte haw kha a hung bei ta. Ahinla, eimau ah nausen hung piang pen kha Jesu Khrista kha i lungthim ua i hoisak zing ziang ding uh doi um ka sa ahi. Decoration bei ta, Christmas le bei zing gual ah kha i ngaikhâk ding lau um ka sa. Christmas ah kha bang hem i lop uh chu i ti hileh, decoration kha hi pua, nausen. Eimau ah nausen Jesu Khrista, ei hukdampa hung piangpa lawm i hi ziak ua chun, nausen chu i hoisak zing zing ding ahi. Decoration a hoina kha bei leh le Jesu Khrista eimau kha a hoi zing ding doi um i sa ma ma zing a. Chuleh, kum thak â ding ah banner i tâkte haw le a hung kisâng ta, a hung um ta pua. Banner haw leh thil dang chuam chuamte haw le a hung bei ta. Kum thak i lop ua khan decoration leh sa bep lawm i hi pua a ma. Kei chu first prize le ka mang u, nuam le ka sa tho u. Decoration leh prizete haw leh sate haw bep lawm i hi pua a. Kum thak, kum 2020 ei pui gâlkaitu, ei musaktu, kum 2019 ei pui gâlkai a, kum 2020 ei pui gâlkaitu pâkcha ah ama kipâkpi ah lawm i hi ziak un, decorationte haw ahiloleh sate haw a bei ziak ah kha i lungneu lo ding. Ei bepa, ei puipa pâk leh lawm ka hi ti kha i kihetmil lo ding uh doi um ka sa ma ma zing ahi. Tukum 2020 hi i mimal mal uh leh i insung chiat uh â ding ah hin malsawmna kum, chuleh damtheina kum leh malsawmna tak tak mai i don kum uh hileh ti hi ka doina, ka hung doisakna leh ka pauchapna zing ahi ti hi ka vak gendok kit masa nuam ahi. Tu zingkal i thupi ding uh ka hung tel, lungthim a siam thak ah hung danglam a ti. Rom bung 12na chun, châng 2na, châng 1, châng 2 hung sim kit ing ka. Chutichun, suapite, Pathian zangaina ziakin kithoina hing leh thiangtho leh Pathian pom tâk dingin la taksau chu kilan dingin ka don la hiu. Zia chu thagau lam ah la biakna dan ding him uh ahi ngal a. Zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla, Pathian doi gual a pha leh pom tâk leh a bukim chu la het theina ding un, la lungthim uh siam thak ah um in hung danglam zaw tau in. La lungthim uh siam thak ah um in hung danglam zaw tau in. Kum thak ah hi lungthim thak, kum 2020 hung thak hilo ah, i lungthim thak uh tawh zia kum thak hi i lut khawm, i mat khawm ding uh doi um ma ma zing ahi. Kum 2020 hi eimau hatna ziak a pui gâlkai i hi pua a. Eimau hatna ziak a zia tiang hi tung i hi pua a. Ngaitua leu chin, kum 2019 ah khan mi tam tak mai vui liam ah um ka ti chu, mi tam tak mai in thina a la tuak uh ahi ti i het uh ahi. Zia mi tam tak mai thite lak ah chun nausen le a um a, khanglai le a um a, piting deu le a um a, teksia le a um ahi. Sim ding leu i gen ding um chiat ding ahi. Ziate haw lak ah chun nang la pang kha pua, nang le la pang kha pua, kei le ka pang kha pua. Bang ziak ahi diam? Mi tam tak mai eihaw gual nausen le, a hung khangdawng le, khanglai le, papi le, nupi le, teksia le, vui liam a tampi tak mai umte lak ah chu nang le la pang pua, nang le la pang pua, kei le ka pang pua, bang ziak ahi diam? Amau sâng ah i phat zawk ziak uh ahi diam? Bang ngaidan la nei e? A thi tate sâng ah kha i phat zawk ziak uh ahi diam? Ahiloleh amau sâng ah i fel zawk ziak uh ahi diam? Suapite, ahiloleh amau sâng ah i hat zawk ziak, i thahat zawk ziak uh ahi diam? Bang ziak hi ding la ngaitua te? Suapite, zia haw ziak chu hilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khawvel ah hin sum leh pai a poimaw a, hilele sum hin hinna a chaw thei puai ti hi i hetsau ahi. Mi hat le a la thi tho u, a la mual liam tho u. Zia khawvel ah hin amau chu a bei kawm, a bei zing tho u ahi ti i hetmil lo ding ahi. A leh bang ziak ahi diam? A bang chu hitaleh i hetmil lo ding uh ka doi chu, tuni nang le kei le i damna ziak uh hi thil dang ziak ahi pua, Pathian hepina ziak bep ahi ti hi i hetmil lo ding uh ahi. Pathian hepina ziak bep cha ah kei tuni hing nalai ka hi, kum 2020 hi Pathian hepina ziak bep ah mu ka hi ti i kihetmil lo ding ahi. Zia na chu i lungthim siam thakna ding tampi um ding ahi. Tuni le mithi vui ding neu chu lam lam ka lam vel a maw, mithi um zing, nang le kei le pang kha lo, Pathian hepina ziak hi ti i hetmil lo ding ahi. Chu i ngaitua ding uh ka doi kit ma ma ziang khat chu, kum khat sung ah hin ni 365 a um a. Zia ni 365 um chu ahi tâk leh, kum bangzat la hi ta em le? Ni bangzat hi thi theina, haksatna a kipat in Pathian in a hung huaidok, a hung puidok, a hung vengbit ta em? Vak ngaitua ti. La ngaitua kha ngai u e zia hi. Kum khat sung in 365 a um a, nang kum bangzat la hi ta em? Vak ngaitua inla. A leh zia nang kum zat sung ah ni 365 sung ah chun Pathian in thi theina leh haksatnate haw kipat in bangzat vei a hung hukdok ta em? A hung vengbit ta em? Ni 10,000 val ta tampi ki um ding ka taksang ahi, ziate lak ahi. Maw, ni 365 a chu a ni a sim ah ni 10,000 val lam ta a mang zo ta bangzat hem i um ui ti ka taksang ahi. A leh ziate lak ah chun ni bangzat chu Pathian in haksatna, thi theinate lak pat in a hung hukdok em, a hung vengbit em? Vak ngaitua i tiu, ngaitua kham ting ka sa ahi. Ziaziak ah chun kum thak ei langkaitu Lalpa â dingin kum thak ahi dungzui in lungthim thak, ningkum sâng ah Lalpa Jesu Khrista nasep tam zawkna ding, ningkum sâng ah Jesu Khrista i Khristian nau, Khrista hi doi gual ah mang tam zaw dingin kingaituana tawh lutkhawm mangkhawm la hin uh ka nuam ahi. Pakhatna ding ah lungthim thak tawh lutkhawm hitiu. Pathian zia tiang ei puipa chun a doi pen chu thil dang hi puai, lungthim thak tawh i lut ding uh chu ei doi ahi. A panina dingin kum thak ahi tawh kidong zui in i lungthim uh hi det tak in ginna lam ah, Khristian Pathian cha i hina lam ah khan lungthim det tak in um hitiu ka ti nuam ahi. Korinth lekhathot pakhatna vak sim vak leng bung 16na ah chun, Korinth lekhathot pakhatna bung 16, châng 13 leh 14 ah chun hitin a kizik a, a pêk ah chun pêk 261na nuai ahi. Korinth lekhathot pakhatna bung 16, châng 13 leh 14. Kiveng unla, ginna ding det in hangsan tak leh hat tak in um un. La thil hi zosiau chu hepina ah bawl hi hen, ei ti ahi. Suapite, kiveng unla, ginna ding det in hangsan tak leh hat tak in um un, ei ti ahi. Kum thak i lawm u hile, zia kum thak in i masang u hin bang gual a hung tung diam, bang gual i tuak diam uh ti kuama'n i he pua ahi. Plan, ngaituana tup la nei mai thei. Hilele bang gual tak a hung pawt diam ti chu la he puai. zing a ding le helote i hiu. Hilele, i Bible in ei genna ah chun, ginna'n ding det in, hangsan tak leh hat tak in um un ei ti hi. Tuni kum thak ah hin i lungthim uh hangsan tak leh hat tak ah ding det dingin i Bible in ei doi ei chial ahi. Kum 2020 ni ni i lawm u. Zia kum 2020 hin bang gual ei puak diam ti he i um pua. Ngaitua teu, suapite. Gitlona hin ei soi ek ek hun le hung um ding ahi chu. Ma, gitlona'n ei soi ek ek hun le hung um intin, ginna chetna ding ah thil bang hem khat bawl ngai ahiloleh ginna tawh kikal ah bang hem chi khat ah um ngaina haw le hung um kha thei ahi. Hilele, i lungthim ua chu det tak ah, hangsan tak ah i um ding uh chu i Bible in ei doi. Zia ding ah chu i kisingsak ding uh ahi. Gitlona'n ei soi ek ek ka ti chu, ei pau a gen ding dan dang le he bêk set pua. Gitlona ziak ah kingaisiat tuntunna hun, gitlona la nop lopi ah la tup mawng le hilo, la va bawl khâk hun leh um kha thei ahi. Ziate chun hung soi intin, hung sugenthei intin, Pathian cha la hina nangawn kha le, kei vang bangti ka tam ti ding ah kingaituana khop le a hung piak thei hun hung tung kha thei ahi, kum 2020 ah hin. Hilele, la ginna ah chun det tak in, hangsan tak in, kei Pathian cha ka hi, Bible thu zui in tu zingkâl in la i vak ngaithau ahi. Zia chu la lampi ding ah thaumei vang, a teksia khang a naupangte â ding ah ahi, a ti ahi. Zia chu Bible thu'n ei gen ahi ziakin, bang gual la tuak ding ka he puai. Bang gual i tuak un le, thilpha i tuak ua kiletsakna ziak ah Pathian hetmil theina lak in le, thilsia i tuak khâk ua kingaisia Pathian hetmil ut ziang theina lak in le, i ginnau ah chu det tak in, hangsan tak in, aw, zia hi chu kei chu Pathian cha ka hina, Pathian thu zia ahi ti det tak in i pang ding uh ahi. Zia chu tawh kum thak i lut khawm ding doi um ma ma zing ahi. Haksatna, gitlona'n ei soi ek ek hun a le, haksatna tawpkhawk i tuak hun a le, det tak ah sukling gual lo ding ah i lungthim ua kisa zosa kum thak i lut ding hi doi um ka sa hi. Point sagi hung gen ding ka hi, panina ka gen zo ta. A pathumna dingin, kum thak ahi tawh kiton in, lungthim ah siam thak a hung danglamna ding ah chun, lungthim ah ginumna leh diktatna, lungthim ah ginumna leh dikna, zia hin kum thak ah hin kibul pat leu hin ka nuam ma ma zing ahi. I Pathian thu'n ei gen a doi chu bang ahi em? Nang la dikhop ah la pan ziang kha hilo ahi. I Bible un, Pathian thu in a doi chu bang a hem? I Bible un vak sim sese hitiu. Mika bung 6-na, Mika bung 6-na châng 8-na chun hitin a kigen a, hung sim ing ka. Mika bung 6-na châng 8-na chun hitin a gen a, pêk 1213-na nuai ahi. Mika bung 6 châng 8-na chun, Aw mihing, a pha kiti chu a hun hil tai. Lalpa'n nangma a hun phûtna chu dik tak ah bawl leh lungsiatna ngaina tak, thunuai gol tak ah la Pathian tawh kiton hilo a hem? a ti chu. Pathian, Lalpa'n nangma a hun phûtna chu dik tak ah bawl. A dang le a hoi, hilele tu zingkal ka vak focus, ka vak gen ut pen chu dik tak ah bawl a ti hi ka doi ahi. Lalpa'n nangma a hun phûtna chu dik tak ah bawl leh lungsiatna ngaina tak, thunuai gol tak ah la Pathian tawh kiton hilo a hem? Pathian in ei phûtna chu dik tak ah bawl chu ei phûtna ahi. Zia diktatna chu tawh, zia diktatna chu kibulphu in kum thak lut khawm leng ut um ka sa ma ma zing ahi. Tu kum thak ah hin Pathian ei phût gual tak in dikna leh ginumna hi vop in, kum bul ah kipat ah hin, kum bul hi pat to hitiu. Eihaw hi mi vangpha i hi a. Mi vangpha i hinau chu bang a hem? Pianthakna la i nei tau a. Taksa le thagau le Pathian malsawmna la i dong bawk u. Zia hun lai lai ah chun ginumna leh dikna kiti hi thagau mi i hinau suklatna in, a kilatna in mang leu hin na um ka sa hi. Mi vangpha le kihi, pianthakna kumtuang malsawmna le dong ta, khawvel hin sung a ding ah hin theina ding ah poimawte haw, a mangthai kawm ding hileh i hin sung a ding ah poimawte haw Pathian in ei malsawm ta, mi vangpha tawp khawk hi. Hilele Pathian ei phûtna, thagau mi i hinate haw kha a kilatna ding ah chu matchâk nei theilo, nei theilo, bangma kilatsak theilo i um zing hi a pha puai. Tukum thak ah hin i vangphatnate haw geldok zing kawm in, taksa le thagau le malsawmna i donnate haw geldok zing kawm in, thagau mi piangthak cha i hinau chu diktatna in kilatsak hitiu ti hi ka hung phût, ka hung chial nopna hi. Zia chu tawh kum thak lût khawm hitiu. Nang zia chun la ginum puai, la ginum puai, la diktat puai ka ti ding kuama ka hung he puai. Hile nangma mimal mal kihe ding la hiu. Keima hung judge, mi kua hem in a hung judge pen kha thupi lo ahi. Thupi lo tak ahi. Ahinla van a Pa Pathian vaihawm ding pa, meidil ah le umsak thei, vangam ah le umsak thei pa tawh kikâl ah khan diktatna, zia kha a poimaw ahi. Zia chu ama'n ei phûtna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun kum thak ahi tawh kiton in lungthim siam thak ah hung um ah hung danglamna ding ah chun diktatna chu i thagau mi hinau a kilatna hisak hitiu, tukum ah hin ti i hung chial nopna hi. A palina ding ah chun lungthim siam thak ah hung danglam hina ding ah chun gensiatna sâng in pâkchâkna. I lungthim uh chu gensiatna sâng in pâkchâkna sudin hitiu, siam thak hitiu. Pathian in kum 2020 ei langkai ta. Kum 2020 ei langkaina ah hin i lungthim uh siam thak ah um ah i hung danglamna ding uh chun gensiatna sâng in pâkchâkna in danglam hitiu ti hi kichial nopna hi kit ahi. Zia Bible châng hi ka sim tak leh a haksa thim a mang ahile hung sim ing ka tin. Galatia bung 5 châng 15na chun hitin a kizik a, page 279na nuai ahi. Galatia bung 5 châng 15na chun, himaleh, la kikiat ua, la kinêktua phat ua leh la kisukgamlona ding un ching thei tau in. La kikiat ua, la kinêk phat ua leh la kisukgamlona ding un ching thei tau in, ei ti ahi. Zia kikiat a gen pen hi bang ahi diam? Kigensiatna, backbite. Sapte'n backbiting a ti pen khu, ei pau kikiat a leu in chun backbite pen kha maw, kigensiatna. Khat thi theina ding khop ah, khat mangthai theina ding khop ah kigensiatna. Khat biakin kai nop lo theina ding khop ah vak gensiat khâk. I chu mihing kam ah chun a pawt thei ahi. Suapite, zia chu hilo ah, biakin kai nuam lo, biakin lam kithak nuam lote haw ziang chule pâkchatna tawh amau mihing khat hina a lopinau, pâkchat a umnau, Pathian lam ah a thupinateu haw kipâkchatna khan mi biakin lam a kaisak thei ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tu zingkal hun ah hin kigensiat, kisoiselna sâng in kipâkchatna hin thil a pha lam ah chun thilpha a bawl thei zawi ti hi i hetmil lo ding ahi. Kum thak ahi tawh kiton in eimau lamkai bêk in, maw, eima mimal mal lamkai bêk in, mi zosia kiang ah kichamna, mi zosia kiang ah thupha genna, pâkchatna lam, gensiatna lam hilo ah pâkchatna lam pawt dingin kisingsa hitiu. Zia chu Pathian doi lam ahi ngal a. I Bible chângte Rom bung 12na'n a gen hila. Lungthim siam thak ah um ah hung danglamna ding ah chun Pathian zangaina ziakin kithoina hing, thiangtho leh Pathian pom tâk. Mi gensiatna chu kithoina hing hi thei pua'n tin, Pathian pom tâk le hi theilo ding ahi. La taksau chu kilan dingin ka don la hi. Zia chu thagau lam ah la biak dan ding hi maw hi ngal a. Zia khawvel dan gual hin um kiu inla, Pathian doi gual a pha leh pom tâk leh a bukim chu la het theina ding un, la lungthim uh siam thak ah um in hung danglam zaw tau in, ei tina hin, gensiatna sâng in pâkchatna lam ah siam thak danglam hitiu ti hi i kichial nopna hi kit ahi. A pangana dingin, kum 2020 kum bul Pathian ni masa pen mang i hina kiton in, i lungthim uh siam thak i um uh i hung danglamna ding uh chun, lungthim ah a dongtu hi sâng ah a petu, a dongtu hi ziang sâng ah a pedoktu hi utna lungthim, zia chun siam thak in um leu hin doi um i sa hi. I Bible in a gen a, a dongtu hi sâng ah chun a petu hina chun malsawmna um zaw ahi dan a gen ahi. A dik ahi dan le i gen uh kha la. Ka neilo chu mi ka pe theilo ahi chu. Ka nei chu pe thei ka hi ziak ah chun, nei pe thei ka hi ziak ah chun, kei chu a dongtu sâng ah malsawmna dongtu hi zaw ka hi ti i kihet ngai. Piak ti phat leh leh it gui gui phal lo, gui gui phal lo tun tun hilo ding. Pathian ei malsawmna ahi bang tak ah mi a dong ding ah kilawm, nangma pat a malsawmna mite'n a donna ding ah kha kiphal tak ah nuam tak ah petu, a dongtu hi ziang sâng khan a petu hi dingin i lungthim uh siam thak um in danglam leng ut um i sa hi. Mihing bep hilo dan i gen zo ta, ni khat ah kum khat ah hin ni 365 um ah, kei kum zia zat hi ka hi ta. Pathian in zia tiang ka mai pui ka thi theina mun ate ei huidam ah, ei vengbit a, haksatna ka tuaknate'n ei mapui ah ei puidok a, zia gual ah malsawmna ei pe ta hi ziakin, kei ama pat malsawmna dong dong ziang ding hilo in, ken le ama pe thuk ta'ng ka. Pathian piak thukna, ama ei malsawmnate haw kâl ah ama piak thuk nopna, zia lungthim khat ah kum thak lut leng ut um i sa ma ma zing ahi. I Bible i sim ahi chun, Genesis khu i sim ahi chun, bung 12na, châng 2na haw khu i sim ahi chun, Pathian in Abraham kiang ah chun bang a gen em i ti leh, nangma chu maljawlna hi'n la, a ti chu. Zia chu Abraham kiang bep a gen in gel puai tiu, suapite, Abraham kiang bep a gen ahi puai. I Pathian thu'n a gen dan tak i sut ahileh Abraham kiang bep a gen ahi pua, nang kiang leh kei kiang leh a gen ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun a dongtu hi zing ziang go puai tin uh, mite â ding ah malsawmna tunsaktu hi dingin, pedok dingin zia kum thak ah hin i lungthim thak uh tawh kiguanggal leu hin, i lungthim tak ua in zia ding ah chun kiguanggal leu hin ut um i sa hi. A dongtu bep hilo, a pedoktu, la piakdaw hung pepa, la donnapa pedoktu hi kha a poimaw ma ma zing ahi. Zia ding ah chun i lungthim uh siam thak a um leh i nuam ahi. A pagukna dingin, kum thak ahina lungthim thak, siam danglam ah siam thak i umna ding ua chun, lungthim ah pauchapna leh kikhopna ahi tawm ngai sua thak dingin kisiam thak leu hin ut um ka sa ma ma zing ahi. Israel pua'n a gen sek a, kei chu mi khua ka chia ahileh, kikhawm bang gual la hi vem, member bangzat la hi vem, bang gual in mi la kikhawm sek em, Sunday zingkal leh bangzat, kigin nitâk, nilai nitâk, Pathian nitâk leh bangzat la kikhawm sek em ti mi dong pai pai ka hi, a ti a gen a. Kei le min ei dong sek tho ahi. Ziaziak ah chun member hi zia zat vel chu ka hi hem, Pathian ni zingkal leh zia zat vel chu ka kai sek uh hem, kigin nitâk leh chu gen tha nop leh um bêk set lo. Pathian nitâk leh le chu neu khat chu gen thei ham ham thim maw. Nang u le min hung dot tak leh khuti mai thei leu, kei khuti sek kai chu. Min ei dot tak ua leh maw, member bangzat la hi vem ei ti leh vak gen zia khan nuam a nuam mai chu, zia khan hai le hoi di hi. Le zia chu vak hai lo sek uh. A leh kikhawm bangzat la hi vem ti vak dong zui uh. En le Pathian ni zingkal kikhawm zat vel i vak gen ahileh hun sak ta leu hoi di, zia chu le hun sak diak lo uh. Kigin nitâk leh bangzat la kikhawm sek uh e, nilai nitâk leh, Pathian nitâk leh ti haw ei dong sek e. Tel chu nilai nitâk chu thingtâng lam gual ah biakin in ka kikhawm zing zing thei pua hen, tukum chu ka gen ahi chu. Insuan ah in zosia nilai ni chu suak ding ka gua hen, zia gual chun ka bawl ui ka tin. Khenkhatte chun, pha zaw mu tin e, biakin ah dau i khen a kikhop leh pali panga kikhop sâng ah chu a in in uh va chia zing chu pha zaw mu dai e ti a hung gen a chu. Ia um thiam. Nuam tho ei chu, zia gual leu dan haw chu mite'n pha a sak ding lam, mite'n etton thei ding lam i umnate i gen tak leh nuam a nuam ahi chu. Member zia zat zia zat chang a biakin kai mi nei ti zing ding haw chu zachat um thiam ahi chu. Ziak ah chun tukum thak ah hin i lungthim uh siam thak a um ah i hung danglamna ding uh chun pauchapna leh kikhopna lam hi siam thak a um in hung danglam ti chu ningkum sâng ah kha kaihoi tawh sêm le hin uh ka nuam ahi. Chun Israel sipu'n a la gen het khat chu, midangte haw ka dong vel a, ziate lak ah chu ka ngaitua ahileh ei uh chu Pathian jâl in a kaihoi ma ma hiu ti ei report piak ahi chu. Hile hi ding ka gingcha, ka kinêm le ka kinêm, kipâk um le ka sa ahi. Ahinla, panlâkna ding, zia sâng ah kaihoi zawk sêm theina ding chu i nei ui ti chu i mu thei, i he thei chiat uh ahi. Ziak ah chun i Pathian thu'n ei gen chu bang hem i ti leh, Thessalonikate thot khatna khun, bung 5-na ah khun hitin a kizik a, Thessalonikate thot khatna bung 5 châng 17 leh 18 vak sim ing ke. Thessalonikate thot khatna bung 5, châng 17 leh 18 ah chun hitin a kizik a, Chawl lo in pauchap un, châng 17-na ahi. Châng 18-na chun, Bangkim in kipâk thu gen zing un, zia chu nangmau lam ah Khrista Jesu jal ah Pathian lunglam ahi ngal a. Pathian lunglam bawl ut chiat ding i hiu a. Chuleh, dan ah i gen gual ah khan, kum khat ah ni 365 sung ah Pathian in thi theina, haksatna, buaina jat chuam chuamte pat ei puidaw dan, ei vengbit dante haw leh kumtuang malsawmna Gehenna pat ah vangam kai ding ah ei tatdawnate i geldaw ahi chun, kipâk zing un a ti chu um thei ding ahi. Chun, pauchapnate, kikhopnate haw hin i lungthim uh siam thak ah um in danglam leu hin Pathian kipâkna lam, Pathian doi lam chu zia chu ahi ti i mu thei ahi. Pauchapna hi maw, bang gual in la feel ti chu, bang gual in la koi sek diam uh ka he pua. Pauchapna kiti hin Pathian tawh i kizopnau hi a sudet sem sem ahi ka ti nuam ahi chu. Nang un bangtin la gel e? Zia chu le gel phalo hile pauchap chap zing le um mai thei ma. Pauchapna hin Pathian tawh i kizopna kha sudet sem sem ahi. Pauchap la, la pauchap tawh mai chun Pathian tawh la kizopna pen kha loose ma, kol deu deu in tin kikhen thei ahi. Ahinla pauchapna chun Pathian tawh kizopna kha a sudet sem sem ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia ding ah chun i mang ding ahi. Ngaitua tiam u, pauchapna chu Pathian tawh kiholimna ahi. Ma ngaitua tiam u. I hokhâk kei lo tawh kinêl ma ma ziang, ma, i hokhâk kei lo tawh kinêl ma ma ziang leh kizopna det tak mai ti a um thei diam? Um theilo him him ahi chu ma. I hokhâk kei lo tawh kinêl ma ma ziang, kizopna det ma ma ziang nei ti chu um theilo him him ahi chu. Hileleh i hung kiho tam ah, maw, i hung kipawlnêl tam chan ah chun i kinai, i kidet sem, i kidet sem sem ahi. Kua he khatvei thugen kha, chairman puai se chu pu pen hi kei ta puai. Nungak khat leh tangval khat kingai chu hi kiho kei lo leu ti a gen kha maw. Kiho tam chan ah chun kinêl sem, kidet sem, kinai sem ki hi chu. Zia gual ah chun Pathian tawh kihona, pauchapna nei kha lo kei ah, Pathian tawh kizopna det ma ma zing ah kigel kiti chu zuau thu ahi. Amau kisiam kawm ahi. Amau kingaituana, amau leh amau kisukdet gu mai mai ahiu. Pathian pang lo ah maw, ti chu hi theilo ding ahi. Ziak ah chun Pathian tawh kizopna, kiholimna, pauchapna ahi. Zia ban ah chun Pathian bia dingin biakin in kai bawk hitiu, ha bawl ka, ha kai sêm hitiu. Biakna i ti tak leh, biakin kai i ti teu, biakna i ti tak leh bang hem? Bang la ngaitua ve? Ama tawh kiholim, ama tawh kiholim, ama tawh nuam tak ah um khawmna ti le hin ti thei ahi. Biakna. Hebrai zik ah khun i la hetsa sau ahi, vak sim leng, a Bible châng mai vak sim leng a hoi ka sa. Hebrai bung 10-na ah hin châng 25-na hin pha tak in ei gen piak a. Hebrai bung 10, châng 25-na chun, mi khenkhatte gual in i kikhopnateu haisan lo in, kitilhattua chiat hitiu, ni chu a nai tai ti la het ua leh kitilhat tau in, ei ti chu. I kikhopnateu, midangte gual in i kikhopnateu haisan puai tiu. Dan ei gen gual ua khan, nang u member bangzat la hi ve, nilai nitâk leh bangzat la kikhawm uh e, Pathian ni zingkal leh Pathian nitâk leh kigin nitâk leh ti a kikhawm tawm cha chate gual kha i hilo ding ahi. Maw, tampi kaikhawm sek ding ahi. Ahi thei chan a. A ziak chu Pathian ni bep hi cholkâl khat â ding ah ni hilo ahi. Cholkâl khat in ni sagi a um a, zia ni sagi sung ah chun ni khat Pathian ni i ti a, thawkitna ni, Pathian biakna i nei u. Zia chu hun i sak zing uh, ni gukte la leh bang law di, tu tu um di, chi chu Pathian chate um di dan hilo hi. Pathian ni le dakkâl 24 a um a, thawtan ni le dakkâl 24 a um a, thawle ni le, nilai ni le, ninga ni le, ziltawp ni le, kigin ni le dakkâl 24 a um tho ahi. Ziak ah chun Pathian biakna, i in bep hilo ah biakin ah program kisiamte haw ngaikhawk a poimaw ma ma zing ahi ka ti nuam ahi. Suapite, biakin hi bang in i mang diam uh ka he puai. Thagau lam an lâkna, thagau lam kivâkvana mun ah i ngai ding uh ahi, i mat ding uh ahi. Cholkâl khat ah ni sagi sung ah chu an bangzat vei la na em kiti leh, a tawm pen ah chu 14 vei ding ahi chu, zingkâl nitâk. Sun an ne pawl kei gual deu mi bang a i um diam uh ka he pua. Maw, 20 vei vâl lam nete kihi chu. A leh thagau lam an nêkna ding ah chun kigin nitâk, Pathian ni zingkâl leh Pathian nitâk thum vei, ni sagi â ding ah thum vei an nêk chu i ngansia tak tak theina diam uh le, taksa chun. Maw, taksa lam ah chun thum vei an nêk ding ah cholkâl khat ging sek di ve leh, ngansia gua sek di ve leh, kizo, a zo lo kitam in a, kei tabangte vang mang chu theilo ahi mai. Zia gual chu ahi ziak ah chun suapite, thagau lam an nêkna ahi ziakin ngaikhawk hitiu. An ne ngailo mi kiti chu bang gual in hung um em i ti hileh, a hung gawng hi hi, a hung gawng hi hi u, a tawp leh thi ahiu. A dik e. An ne lo kei kitite chu hung gawng hi hi, hung gawng hi hi in chun a zaw leh thi ding ahiu chu. Zia gual ah chu thagau lam pianthakna nei hi ngal ah, biakin kai kei lo, thagau lam hat hat ding ti um theilo ahi ti i het u. Kum thak ahi tawh kiton in lungthim siam thak ah um ah i hung danglamna ding ua chun pauchapna hinkhua leh kikhopna hinkhua hi i ngaikhawk sêm sêm ding uh ahi. Thagau lam an nêkna, an lâkna mun ahi tin gel thak le ka nuam ahi. Pasagina leh tawpna ding ah chun kum thak ahi a, lungthim siam thak ah um ah i hung danglamna ding ua chun Bible ah kile kit hitiu. Back to the Bible a ti um a. Bible in kile kit hitiu ka ti nuam ahi. Eihaw hi mi vangpha i hi ka gen zo ta. Pathian thu i doi u, gen le i gen pei u, maw, holimna'n le i mang pei u. Ahin a châng châng le dau ma ma zing chu bang gual lam pang in i gen pei u em ti hile ngaitua kham ting kit sek a chu. Negative lam a gen pei pawl le ki um tho hi ziak chu maw, chu le kingaitua kham ting ahi. Eihaw Pathian thu doi i hinau kilatna chu bang hem i ti leh, office haw i Vaiphei Bible zawk di kimu zo ngailo sek a chu la. Pathian thu doi i hiu ti kilang mai chu gen tam ngailo hi chu. A print man tam a tam, ama le man a man tam ziang le hi sam lo maw. Ahi vang a chu kinei zo lo, kinei kim ti chu Pathian thu doite hi ziak ua chun kichaw zo kawm kawm hi a kichian ma ma zing ahi. A bang chu hitaleh, Bible i simte haw le a thu i hette haw hi hinpi ngei ngei gua hitiu. Back to the Bible ti a, Bible nei choi choi zing pen kha back to the Bible ahi pua. Zia Bible nei a thu sim ah Pathian thu kigendokte haw i hinna a puakdaw pen kha back to the Bible dik tak chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Sim sim zing, ngaitha tha zing, a hinna apply mawng mawng lo kiti chu bang he kâna ding. Doctor a chia, doctor thiam pen pen kiang a chia, damdawi prescribe hoi tak cha ei bawlpiak, zia chule chaw ta, man a man tam chaw ne lo. In ah tichun koi zing le hin a phachuam di, a phatchuamna chu um lo ding ahi maw. I nêk ahileh kidam ding, i nêk lo leh kidam lo ding ahi chu. Zia gual chu ahi ziakin, i thu hetteu, Bible thu i simdawteu haw hi sim tam gua hitiu. Chun i simdawteu kha i hinna un puakdaw matdaw gua hitiu. Mi khat sutna hem, mi khat sâtna hem, khetna hem in mang puai tiu a. Eimau hinna khan puakdaw gua hitiu. Ken a tawm pen ah vêl thum sim tei tei ding ti ka tup ahi sek a, kum khat a hin. Tukum ah khan ka kiginchâk sâng in November bul a hem ah khan ka sim zo a. A leh a bul ah pat kit ding chu kizo lo ding ka ti a, Thuthung Thak ka sim ah ka pat ahileh November leh December sung kha zo lo ka chu, ka dadan chu zo ka guat ahi chu le zo lo. Bang ziak? Kin hung tam thim maw, buaina di bang bang hem hung um hung tam ahi ziak ah chun, tha ni sung ah khan Thuthung Thak ka sim zo man pua. Bang ka sa ma ma zing hilele, kum khat â ding ah ka la tup pen chu zo ka hi. Suapite, nang vêl bangza zo la gua e? Khatvei bêk maw, sim zo ka tei tei ding uh ka nuam ahi. I sim ding uh zia i hetteu haw chu i hinnau i puakdaw ngei ngei ding uh ahi. A leh suapite, i Bible hi bang gual gual hem etsak di ve leh tu zingkal hi. Kei a siat hi ka kiletsakna hilo in maw, a se ding khop in la sim zo na ve. Lekhabu khat chaw thak thak zing kiti chu ki en kha lo, kisim kha lo tina chu maw. I hung sim tam chan ah chun a hung pawl a maw, a hung pawl a, a hung tel ahi chu. Nang u Bible sung kha, Bible Pathian thu hi zik pawl lo ding ahi ti haw, zik pawl ngam lo le hi ve leh. Bible hi Pathian thu hi za ding, i hetnop ziak a zik pawl ding ahi chu, simmaw ziak hilo maw. Zia chu ngai ahi maw. A kâl lak lak ah bang bang lim hem ti kibel gei gui haw vel um haw hile, zachat um hilo ahi chu. Pathian thu ahi ziak ah chun thupi, a thupina i gennopna ahi. Sim hitiu, suapite, sim hitiu. Pathian ho zing gingtu ka hi kiti ngal ah, Pathian in a ho ngai kei lo hi khâk ding lo um ahi. Ka ti ve. Nang chu gingtu Pathian ho ka hi ti pau chap chap zing, Pathian ho a kingal gel zing. Ahivang ah nang Pathian in nang khatvei cha le Pathian thu a hung hopi khâk lo la hi ding chu lo um ka sa ahi. Ningkum ah Pathian thu in bang in a hung holimpi e? Ken ngaidan, Pathian thugen ka hi hile le, midang i hilo ziakin ngaidan khat ka nei vak gen mai mai ta leng, bawl hitiu ka tina le hi diak lo in. Pathian in kum 2020, ahilo, kum 2019 ei pui gâlkai ta, a ni nung pen pen a bang khan kum lui bei ni ti tai ti ma, i hetthiam dingin 31st December ah chun Kikhopnate haw um hen lang, kikhop zaw tak leh fellowship kimang hen lang, nang tukum ah Pathian thu in khoi tak bang gual in nang holimpi em tiu kigen khawm hen lang leh ni khat chu kitongkhop ding ka gingcha lo ahi. Ei holimpi kei, a holimpi kei lo um leh, zia ni bêk ah chun Pathian hopina chang leu ka nuam ahi. Nang un bang ngaidan la nei diam ka he puai. Gingtu ka hi ti, Pathian ho ka hi kiti ma ma zing ahi vang a, ama kha Pathian in a hopi khâk kei lo ahi khâk ding, i hi khâk ding uh chu lau um ma ma zing ahi suapite. Ziaziak ah chun Pathian thu sim tam po leh chun Pathian hopina chu chang ding la hi. Pathian hopina ti dan ah, aw git bang hem khat ah la het pen kha Pathian hopina in gel kit. Pathian hopina chu Bible thu la simna kipat ah, aw zia gual hi Pathian thu la kizik, aw zia gual hi ahi ti pen la mu kha Pathian hopina ahi ti la pom zawk ding ahi. Bible thu hi Pathian hopina channa ding leh i hin ding dan uh ei zilsakna ahi ngal a ziak ah chun Bible sim tam hitiu, tukum 2020 hin sim tam hitiu. Suapite, mi kuahem khat la muang ah la kitonpi ahi chun a hung kilepsan hun um thei ahi. Thil tuak vangsia bang hem khat, nang bep hilo ama le kai kha thei ding bang hem khat ama hi chun hung kilepsan thei ahi. Ahinla Bible tawh la kiton zing ahi chun koima chan hung kilepsan lo ding ahi. Pathian thu, Pathian tawh la kiton zing ahi chun, la genthei lai in le hung thamuan intin, la lungdon lai in le hung thamuan intin, hun zosia in hung kithuapi in, hung kitonpi intin. Zia chu Pathian thu ahi. Mihing ahi tak leh maw, a chawla ding hi kei lo khat chule khoi hem khat a la pui a, nang la pui ahi ziak chu thingpi no khat bêk la va khel ahilo leh hung gensia a hem ahilo, a kit tak leh hung zui ut lo deu ti mihing kiu mai. Zia chu mihingte nature ahi. Ahileh Pathian thu chu maw, la khel ai ngailo ahi. Bangtik lai leh hung kithuapi zing ding Pathian thu ahi ti hetmil lo ding ahi. Pa lamte haw leh kei sâng upa zaw, kei pat chung lamte haw in he ding ka gingcha, a neu lamte'n het diu ka gingcha bêk pua. Vacha thabong la mu kha ve. Zia chu pa in chu mu kha ngei ding ka gingcha, gophe lei kâp leh thai kâp but khâk leh chu maw, leng thei ta se lo i chu. Bangza ti lim kha diam ka he pua. Vacha thabong chu lungsiat um tak ahi. Leng nuam leh le leng thei talo ahi chu. Suapite, kum 2019te haw leh a chiasate haw khan bang gual a la hi ta bang ta le hinle, kum 2020 kipat a hin vacha thabong gual mai i hilona ding un, tukum thak ah hin Bible kile kit hitiu. Khristian ka hi kiti ngal a, ahi ding gual a hi theilo. Vacha a leng ding, a leng ding hi ngal a, a thabong ziak ah leng theilo maw. Zia gual mai chu hilona ding un, kum 2020 a hin nasa tak in pan la thak hitiu ti i kichial nopna ahi. Tu zingkal ah i Bible châng simna a nunung zaw, Korinth lekhathot panina bung 6na ah chun, Pathian hepina chu phatchuampi lo ah chang la hilona ding un, ama seppite hin ka hun ni la hiu. Ama chun hun kipâk um in ka hun ngaitha zing in, hukdamna ni hin ka hun panpi hi a ti ngal a. Ngai tiam un, tu hi hun kipâk um chu ahi'n, ngai tiam un, tu hi hun hukdamna ni chu ahi. Kum 2020 hi Pathian hepina ziak ah langkai la hi. Pathian hepina chu phatchuampi lo ah chang la hilona dingin pasagi, thupi sagi i gen uh ahi. I hetmil lo ding uh ahi. Tu zingkal a thupiu chu lungthim ah siam thak a um ah hung danglam ding ti thupi mang in i holim u. Thubul ah thumapui ka gen kha i het diu, ka taksang ah i hetmil lo ding uh ka doi chu, Christmas decorationte a hung bei hi hi a, himaleh nausen piang kha ei uh ah chu a hoi zing ding, a thak zing ding ahi. Kum thakte haw i lopnau a decorationte haw le a hung bei ta, i sanêkte haw le a hung kichai ta. Hinle decoration leh sa kha lawm i hi pua a, Pathian kum 2020 ei langkai pa kipâkpina lawm i hi ziak un, kum thak ah hin ama doi lam, Ama'n ei langkaina ziakte haw i sep theina ding un lungthim ah siam thak ah um in danglam hitiu ti doisakna ziakin i gen uh. Lungthim ah siam thak ah um in i hung danglam ding uh ahi ti i gen uh. Kum 2019 mai mai khan a neu le a lian le, a khanglai le, upa deu le, a têk lam le a thi tak tak mai um. Tuni'n amau lak ah nang leh kei pang lo. Kum 2020 langkai um hi Pathian doidan sêmdok ding ah lungthim thak i neina ding uh Pathian ei langkai hi ti i kigel thak ding ahi. Hi ban ah chun lungthim ah ginna ah Pathian â ding ah det tak ah pang dingin, bang gual i tuak ding i he puai, hile Pathian â ding ah lungthim ah det tak ah pang dingin i kidoisak a. Lungthim ah ginumna leh diktatna hi thagau mi i hinau a kilatna ahi ding i kidoisakna thu i gen kit a. Lungthim ah gensiatna sâng ah pâkchatna, i lungthim uh mi gensiatna sâng ah pâkchatna lam a pawt tam ding, mat tam ding. Lungthim ah a dongtu hi sâng ah a pedoktu hi ding ah kisak ding, mite â ding ah malsawmna hi ding. Chuleh lungthim ah pauchapna leh kikhopnate haw ngaikhawk ding. Chuleh kum 2020 ahi Bible ah kile kit ding, Bible thu sim tam ding, zui tam ding. Ti chu Pathian hepina phatchuampi lo ah chang hilo dingin a thu tawmchai genthâkteu chu hethiam thei dingin Pa'n i chan chiat un malei sawmpiak ta hen la, i chan chan hung gen ing ke.